Dans nos rêves ouverts, il arrive qu'une lueur se glisse entre deux rideaux, illumination d'ombre, de passage, tissée de nos terreurs autant que de nos plaisirs. Sans effondrement, nos sillons creusés et nos langues balbutiant, un solfège réversible, en appelant à songes élargis, plus vastes que la réalité. Nos descentes au flambeau sur les pentes de nos désirs. S'ils prennent chair, c'est d'une façon tapageuse, sous forme de fantasmes que nous n'osons approcher de trop près. Ce sont des sortilèges qui nous ensorcellent, des orgies, des souffles magiques, les sources de nos souhaits que nous n'osons prononcer à haute voix de peur qu'ils ne se réalisent. Une façon d'éternité dans les instants que l'on ne sait capturer. Nous courons dans les couloirs sans jamais tenter de retenir ce qui nous échappe. Nos dérives nous entraînent dans des nuits sans sommeil. Seul visage, celui qui mesure l'éternité, à la taille de son crâne. Il suffit d'en caresser la circonférence pour deviner ce qui nous consume. Il y a des lieux qui provoquent une cécité passagère, contours liquides de nos vies intérieures, tour à tour rétrécis ou agrandis, devenons notre propre projectile pour atteindre l'invisible. Les mirages se cachent partout, jusque dans nos mains, nos mémoires pleines de trous. Nous cherchons dans chaque image une ressemblance. Nous regardons au miroir un leurre qui se veut avenir, et nous ne nous y voyons pas, mais un semblable qui nous servira au mieux d'assassin, au pire de conscience. Ce face-à-face, dans sa symétrie imparfaite, dans son effacement réciproque, dissous, contaminé par la lumière. Nous entrons parfois dans les yeux des statues et c'est aveuglé que nous errons, dans nos mythes, blanchis à la chaux du réel. Ce qu'il faut, c'est raviver la flamme, réchauffer notre peau glacée, griffée, brûlée par nos propres braises, comme on se réveille d'un long coma, d'une terre profanée, d'un ciel aphone.